Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Onani, masiku akubwera, akutero Ambuye Mulungu wathu, pamene ndidzapange pangano chatsopano ndi nyumba ya Israeli. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Mkati mwa iwo ndidzadzalamo lamulo langa, ndidzalemba lamuloli m'mitima mwawo. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Ndidzakhala Mulungu wawo, ndipo iwo adzakhala anthu anga. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Pa zofowoka zawo ndidzawakhululukira, sindidzakumbukiranso machimo awo. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Mulungu mundilengere mtima wokoma, ndipo muyike mwa ine mtima wokhazikika. Mundichitire chifundo, Inu Mulungu, malinga ndi chikondi chanu chosasinthika. Mufafanize machimo anga malinga ndi chifundo chanu chachikulu. Mundisambitse kwathunthu pochotsa kulakwa kwanga. Mundiyeretse mtima pochotsa machimo anga. Zolakwa zanga ndikuzidziwa, kuchimwa kwanga ndikukuzindikira nthawi zonse. Ndachimwira Inu nokha, ndachita choyipa pamaso panu, motero mwakhonza ponditchula wolakwa. Simudalakwe pogamula mlandu wanga. Zoonadi, ndidabadwa mu tchimo, ndinali mu tchimo kuyambira pamene amayi wanga adatenga pathupi pa ine. Ndithudi Inu mumakonda mtima woona, choncho mundiphunzitse nzeru zanu. Mundiyeretse ndi hisope, ndipo ndidzakhala woyera. Mundisambitse, ndipo ndidzayera kupambana chisanu cha mbee. Mundilole ndimve chimwemwe ndi chikondwerero, ngakhale mwandiphwanyaphwanya mafupa. Mundilole ndidzasangalalenso, mufulatire machimo anga, mufafanize zoyipa zanga zonse. Mundilengere mtima woyera, Inu Mulungu, muyike mwa ine mtima watsopano ndi wokhazikika. Musandipirikitse pamaso panu, musachotse mzimu wanu woyera mwa ine. Mundibwenzere chimwemwe cha chipulumutso chanu, mulimbitse mwa ine mtima womvera. Pamenepo ochimwa ndidzawaphunzitsa njira zanu, ndipo iwo adzabwerera kwa Inu. Mundikhululukire mlandu wanga wokhetsa magazi, Inu Mulungu, Mulungu mpulumutsi wanga, ndipo ndidzakweza mawu poyimba za chipulumutso chanu. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo pakamwa panga padzalankhula zotamanda Inu. Si nsembe wamba imene Inu imakusangalatsani. Ndikadapereka nsembe yopsereza, sibwenzi Inu mutakondwera nayo. Nsembe imene Inu Mulungu mumayilandira ndi mtima wotswanyika, mtima wachisoni ndi wolapa, Inu Mulungu simudzawunyoza. Muwachitire zabwino anthu a ku Ziyoni chifukwa cha kukoma mtima kwanu. Mumangenso kachiwiri makoma a Yerusalemu. Pamenepo mudzakondwera ndi nsembe zoyenera, nsembe zowotcha ndi zopsereza kwathunthu. Choncho adzapereka ng'ombe zamphongo pa guwa lanu la nsembe. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu mundilengere mtima wokoma, ndipo muyike mwa ine mtima wokhazikika. Chilimbi 2.
Musangalale Yerusalemu chifukwa pa iwe makamu onse adzasonkhana pamaso pa Ambuye. Tamandani Ambuye inu nonse osankhidwa ake, anthu onse azilalika ulemerero wake ndi kumuyimbira nyimbo zomutamanda mu Yerusalemu. Iwe Yerusalemu, mzinda woyera, udalangidwa chifukwa cha zoyipa za anthu ako. Uzithokoza Ambuye monga kuyenera. Uzitamanda mfumu yamuyaya, ndipo nyumba ya Mulungu ayimangenso mwa iwe, kuti ukhale ndi chimwemwe. Mwa iwe Mulungu asangalatsenso onse amene ali ku ukapolo. Mwa iwe akonde onse ovutika. Pa mibado yonse yakutsogolo, kuwala kwako kudzawala kwambiri pa mayiko onse a m'dziko lino lapansi. Mitundu yambiri ya anthu idzafika kuchokera kutali ku mathero onse a dziko lino lapansi, idzatamanda dzina loyera la Ambuye Mulungu. Izidzapereka mphatso kwa mfumu yakumwamba. Mwa iwe mibado yonse idzasangalala, ndipo dzina la mzinda wosankhidwawe lidzakumbukira pa mibado yonse yakutsogolo. Pamenepo iwe udzakondwa ndi kusangalala, chifukwa ana ako olungama adzasonkhana pamodzi, ndipo adzatamanda Ambuye mpaka muyaya. Ngodala anthu onse amene amakukonda, amene amakondwerera mtendere wako. Ngodala amene adakumvera chisoni pamene unali pa mavuto, chifukwa adzakondwa nawe, adzasangalala nawe mpaka muyaya. Mtima wanga utamande Ambuye mfumu yayikulu, chifukwa Yerusalemu adzamangidwanso, kuti akhale mzinda wawowawo mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Musangalale Yerusalemu chifukwa pa iwe makamu onse adzasonkhana pamaso pa Ambuye. Chilimbi 3. Ziyoni, tamanda Mulungu wako amene adatumiza mawu ake kuti alisandutse dziko kukhala latsopano. Tamanda chauta iwe Yerusalemu, tamanda Mulungu wako iwe Ziyoni. Paja amalimbitsa mipiringidzo ya zipata zako. Amadalitsa anthu amene ali mwa iwe, amadzetsa mtendere m'malire a dziko lako. Amakudyetsa pokupatsa ufa wa tirigu wosalala. Akapereka lamulo pa dziko lapansi, mawu ake amayenda mwaliwiro. Amagwetsa chisanu cha mbee ngati ubweya, amamwaza chipale ngati phulusa. Amagwetsa matalala ngati miyala, kodi ndani angathe kupirira kuzizira kwake? Akalamula kuti zichoke, pomwepo zimasungunuka. Akawombetsa mphepo, madzi amayenda. Amadziwitsa Yakobo mawu ake, amaphunzitsa Israeli malamulo ake ndi malangizo ake. Sadachitepo zimenezi ndi mtundu wina uliwonse wa anthu. Iwo sadziwa malangizo ake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ziyoni, tamanda Mulungu wako amene adatumiza mawu ake kuti alisandutse dziko kukhala latsopano. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yesaya. Yesaya 53 kuyambira ndime ya 11b mpaka na 12. Mwa nzeru zake mtumiki wanga wolungamayo adzasenza machimo a anthu onse, kuti ambiri a iwo asadzapezekenso kuti ndi wopalamula. Motero ine ndidzampasa ulemu woyenera akuluakulu. Adzagawana zofunkha ndi ankhondo amphamvu, popeza kuti adapereka moyo wake mpaka kufa, ndipo adamuyesa mzawo wa anthu ophwanya malamulo. Adasenza machimo a anthu ambiri, ndipo adawapempherera ochimwawo kuti akhululukidwe. Mawu a Ambuye.
Tithokoze Mulungu. Chiyankho: Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Kwa iwo amene angathe kunditchera ndi mawu awo onyenga ndi ku msampha wa mlenje. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Pamene mukumana ndi iwo amene ali ndi usiwa wachovala, musawathawe ayi, popeza iwowo ndi abale komanso alongo anu. Pamenepo kuwala kwanu kudzabwera poyera monga m'bandakucha, ndipo ntchito zanu zabwino zidzakutsogolerani. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso pangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wang'ono udzayitanidwa mneneri wa Mulungu wammwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapasa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Pamene mukumana ndi iwo amene ali ndi usiwa wachovala, musawathawe ayi, popeza iwowo ndi abale komanso alongo anu. Pamenepo kuwala kwanu kudzabwera poyera monga m'bandakucha, ndipo ntchito zanu zabwino zidzakutsogolerani. Mapemphero. Tiyeni tipemphere kwa Khristu mpulumutsi wathu, amene adatiwombola kudzera mu imfa yake ndi kuuka kwake. Ambuye mutichitire chisoni. Munapita ku Yerusalemu kukazunzika kuti potero mulowe mu ulemerero wanu. Bweretsani mpingo wanu ku chikondwerero cha Pasaka yakumwamba. Ambuye mutichitire chisoni. Munakwezedwa pa mtanda ndi kubayidwa ndi mkondo wa msilikali. Chiritsani mabala athu. Ambuye mutichitire chisoni. Munawupanga mtanda kukhala mtengo wa moyo. Perekani zipatso zake kwa iwo amene adabadwanso mu ubatizo. Ambuye mutichitire chisoni. Pa mtanda mudakhululukira mbala yolapa. Tikhululukireni machimo athu. Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, ndi chisamaliro chanu chachikondi, titsogolereni ife n'kudzilanga komwe tayamba. Tithandizeni kupirira mwachikondi ndiponso moona mtima. Tipatseni zimenezi kudzera mwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye athu.
Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife kwa zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.